Bamwe omu beesimbire kandi abariyo nibeehandiikisa aha ntebe z'obwebembezi zitari zimwe ahabwa disiturikiti egi nibagira ngu baabuganamu ebirumira ebigyendereire kubazibira obuheereza. Twagarira ddala ensonga ori agenda okugamba nti ekintu kino tekiri bwekiti nga kiri mu mateeka nga era galambika buki. Kati waliwo gwebabadde bagobye wano nga bamugamba nti emikono kumi tegiweze naye nga bakimanyi bulungi nti mu mateeka at least emikono etaano egy'abalonzi naye nga bamugobye bamuzzaayo kubanga gwe nup. Wandiise mu nkalala za nrm. Abantu tebatera kujjumbira okwewandiisa mu nkalala za nrm ate okulonda bwe kutuuka ng'alina omuntu we gw'ayagala okulonda naye n'anyigirizibwa nga bamugaanye okuyingira mu kaguwa kulonda. Beitu okuruga nyomwebazyo n'eriizooba, Abantu abamazire kwehandiikisa nibarenga 20 kandi baatugambiraho n'ebi bagyendereire kukorera ebyanga byabo. Isira munonga ninditsimba aba single mothers ahabw'okuba nibo bakazi abaine abaana batariho baishebo. Baishebo babaine kwonka baishebo banagira obuvunanizibwa obwabo. Singa basale z'abaana batesobola, sente z'abakadde balyambye, enguudo si nnungi, enguudo z'eggombolola, n'amasomero agamu tegalina bizimbe. Aba nabwe baaraburwa okugyendera aha mateeka ga Electoral Commission. Buri omu agye n'ebisanirizo ebyetagibwa okwewandiisa kuno ate Okwewandiisa kwabwe buri omu tumwetaaga agye n'ekifaananyi ekiri on top of the nomination papers. Omuri Mbarara, omunyamakuru Mark Itogoro n'omwe aha bayehandiikisa ahabw'okwesimba aha ntebe y'obwa Loodi Meeya obwa Mbarara aha kibiina kya National Unity Platform. Abantu engiri ei turikubaha n'egi, Obwebembezi ti bugaiga, ti sente. Obwebembezi n'okubaasa kw'omuntu. Ekirungi munonga advantage ei nyine n'okugira ngu nzaariirwe Rukiga, ntwire n'abantu, batwire nibandeeba, nibaamanya. Omu city hurira mwana we bagyenda bakiriza ebyaro babita omu city so nitwenda abantu bomu byaro tubatwarize mpora abo batungukye mpora mpora ebintu byokuza kicwamba okagira oti noha kugira ngu otimbe aha toilet okutimbira eryo toilet tinkumanya biiha biiha so ebyo ebintu byona nitwenda abantu bamanye. Oyo mwana ayine experience mubukulembeze nadala nyo mubintu bya media na journalism. Kakati oyo tulowooza nti ayina obukugu obusobola kuteeka ekibuga kyaffe Mbarara kuntikko. Ahabwa TV West, ndi Sande William na Ali Waswa.